Hei kōrero tōrangapū kei tōku taha a Hone Harawira, kaiārahi o Mana. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe. Ā, hei kōrerotanga tuatahi ko ngā karere nui o te wiki nei ko te rū whenua ki Te Wai Pounamu. Kāre tonu Te Tai Tokerau i rongo i ngā karere whakamataara mō tētahi tai āniwhaniwha o whakaaro. Hoi nō, tuatahi aroha nui atu ki, ki a rātou ko mate i te, i te rū whenua, he mea nui tērā. Nō reira haere ngā mati, ngā mate hoki atu rā. Ā, tuarua, ā, ki te whānau o Ngāti Kurī me te marae o Takahanga, ā, nā rātou i whāngaihia i te, i ngā tūruhi, ā, me te, me te hunga ko pakaru nei wā rātou whare, me mihi ka, Ka tika atu ki a rātou, nā te kaha o tō rātou aroha me te reka o tō rātou kai, ka kite te ao i te hōhonutanga o tēnei mea te manaaki me te rangatiratanga me te ātaahuranga o ā tātou nei marae. Mō mātou o Te Tai Tokerau, pai ana mātou i tēnei wā, e tika ana kia kia tuku aroha, kia tuku tautoko, kia tautoko mārika atu ki ngā tangata e mate tonu ana i roto i te rū whenua kei raro ake. Ka pai e hoa ana ki kaupapa kē atu ki Amerika i a ia nei, te kaupapa mō Standing Rock, he kaupapa kua whanake ake i te ao, ā, tērā ētahi, te nui o Amerika e tautoko ana i a ia nei, te hunga Māori anō hoki, ō whakaaro, pēhea tō tū? He mamae, he mamae kei tētahi ringa o te iwi taketake, ahakoa kei hea koe i te ao, he mamae pā ana ki a tātou katoa. Nō reira, ka nui taku hari e tautoko ana mātou o te ao Māori i te kaupapa o Standing Rock, arā, kia tiaki i te wai hei oranga mō te ao. Ā, tū atu me mihi atu ki wā tātou whanaunga, tini whanaunga, kua haere te kawe atu i wā mātou aroha atu, ā, kia kite ai te tangata whenua i te kōtahitanga o ngā iwi taketake i roto i tēnei kaupapa. Engari kia, ki a mātou, ki a tātou o te ao Māori, i te hokinga mai, kaua e wareware, he pakanga kei te haere tonu i roto Aotearoa nei. Tētahi kei roto i a mātou i Tāmaki, ā, kei, ā, tērā o ngā, ngā whenua i Ihumātao, ā, hara i te Standing Rock, engari ko ngā stone fields o reira, e hihi ana a tauiwi te tāhae i taua whenua, kia hanga i ngā whare, ehara mō te pani me te rawakore, engari mō ngā whare mō te hunga whai rawa. Nō reira, haere atu, hoki mai, tautoko tonu i te kaupapa. Āe, ki ō whakaaro i te mea kua tino kitea te tautoko a te iwi Māori i tēnei kaupapa, engari anō ā tātou ake kaupapa, pēnei me Ihumātao? Āe, well, tērā te hihia, tērā te hihia, kia, kia, kia haere tonu ki Standing Rock mēnā kei roto i tō ngākau kia haere. Engari i te hokinga mai, whakahoki mai ngā akoranga mai reira, te tautoko i ngā tū ki konei. Kia kite ai rātou he, he kaupapa kei reira, he kaupapa kei konei. Āe, ki tētahi hui i konei ināianei, arā, tēnei hui e kitea nei tātou, te hui parahau i Tāmaki Makaurau nei, Oh, sure. hei tā ngā kaiwhakahaere, ehara i te hui e kōrerotia ngā taputapu a Tū, i kitea hoki te haki o, o Mana. Yeah, yeah, mihi atu ki a rātou, ki a tātou, ki a mātou. Ka pai, ō whakaaro ki tēnei hui? Uh, ehara tēnei i te Defence Conference, eh? Mm. Ko te kamupene nāna i karanga i tēnei hui ko Lockheed Martin. Ko tō rātou tino kaupapa kia hanga, kia hoko atu i ngā pū kia kohuru i te tangata. Hara i te mea tua atu i tērā, kia hanga i ngā pū kia kohuru i te tangata. Mihi atu ki ngā tangata e tū ana ki te, ki ngā tiriti nei, te whakakāhoretia i taua whakaaro. E tū ana hei reo mō te kaupapa kia mutu rānō ngā pakanga i te ao, kia mutu rānō te hoko i ngā pū kōhuru nei. Ka pai. Tēnā koe i ēnā kōrero, kua peto te wā ki a tāua. Tēnā. Kia ora rā.